Hallelujah, no worry. All right, I'm still on the matter, Straight Yarns on Wazobia TV. If you dey watch me, no be say I don tire, but my spirit no move me well. But I must crack, I must present this show no matter how e be. Forget say I dey drink pure water, na the level be that. I come to the local level. Na just simple question na me enter street today o. The question be say yes, eh? Man wey get money, wey get car, luxuries, cars and everything, and man wey no get money but e dey okay, who dey spend much on ladies pass? Who dey spend money on top of girls pass? Make we know, because all these guys wey get motor, dem dey intimidate us well well. Dem dey intimidate us. No be say go come like we wey we dey hustle like you. Na we dey spend money pass, you know that kind thing. How far na, báwo ni na? How far? The guy man abi? Yes. Man wey get money, eh? Wey get money, wey get car, do luxury, get money. And man wey no get money, wey e never buy car, which one dey spend money pass for woman? I no under repeat wetin you talk, I repeat am back. You don hear wetin I talk since? You don't understand. No, so you, why this woman go come obstruct you sef? This woman go comot your load for your hand. Man wey get money, wey get car, all of una fit talk. Man wey get money, wey get car, then the one wey no get money, but he dey manage himself, but he no get car. Who dey spend money pass for woman? Na the man wey get car. Yes. Why you talk like that? Because he get money pass the one wey no get car now. The one wey no get money fit dey, he go dey take care of woman well. Who dey take care of woman pass? Na the person wey get the car go take. What of? Na the person wey get money and wey get. Oga, you support them? I no support them because person wey no get car, wey dey manage im life and dey spend money for woman, na im spend pass who get car. Yes. Yes o, because you dey follow woman and woman cannot follow you without money. Don't you know that? Anything you do with woman, say I'm not spending, and it's lie, you are spending for woman. Without money, they cannot follow you. That's how e be. All right, still on the Straight Yarns, the man don talk am. To me o, na man wey no get money, wey no get car. You understand? Mo take am, the one wey no get car. But the one wey get car, you go just put woman inside car, highest go there, go drop am for im house, no spend 1 naira for im head. Go just use am dey flex am. Women wey dem don see car, dem go dey enjoy theirself. Ah, flex. Dem say my guy is loaded. Your guy is loaded, but no dey load your pocket. But na the level be that. But person wey no get car, you go take time, pay taxi money for the woman. Make sure say make the woman make e dey okay. Anyhow, na dem dey spend money pass. Understand me? Still on the Street Yarns on Wazobia TV. Make you no touch it. I must enter the street. This guy no know wetin he dey talk. Bros, good afternoon. Na Wazobia TV be this. Yeah, man wey get car and the one wey no get car, who dey spend much on woman? Man wey get car. Yeah, and the one wey no get car, who dey spend money pass? Na the man wey get car o. The one wey get car. Yeah. Why you talk like that? You know say that car wey you get, e go dey attract woman. Yeah, e attract woman, but e no mean say money comot for your pocket. But money go comot because no how wey you go carry woman wey you no go spend money. You carry am go one joint, you no go buy something. Nah, me, I no gree with you for that one o. Na lie. For person wey, oga, you believe? So person wey no get car, e no dey spend money. I no dey spend now. E dey spend. But if I carry car, if I carry woman for my car, I go like to enter where we go dey. Yes. Oga, come, abeg, come this side, come talk. Yes now, person wey carry woman dey spend money pass person wey carry car. Because no how, if you carry woman, you go buy am something. So woman now, you go restaurant now, wetin you no fit chop for your house, him go point am say him go chop, him go chop that. You go chop. You know, ah. You carry woman, person wey get car, you go buy fuel inside your car, eh? You go carry money put for your pocket, carry woman, carry am go joint, you go buy something for am. If you wan carry the woman come back, you no go give am anything, eh? So the money wey you take buy fuel, you wan tell me say you no spend money? The money wey you take buy fuel, na yourself you buy the fuel for, na your car you put am, na it to concern the woman. Woman, if you put your car for house, you no go go anywhere now. Na because you get, Na im make me dey tell you, listen o. The person wey no get car, na dey spend money pass. In the sense that he must try to impress that woman because he no get car. Woman sef, see, woman sef no go even follow person wey no get car. You no know? Na him be the extra work wey the man wey no get car go do now. See, he go spend more money. See, that car wey you see, e dey make things dey easy. I don tell you initially say e dey attract woman. Bros, abeg come first. This argument, we need to complete am. Guy, bros, no vex o, bros, come. Man wey no get car and man wey get car, who dey spend money pass for woman? Ah, the one wey no get car dey spend money pass for woman now. Because e go pay na, e go pay for transport, e go pay for everything wey e want to do. But the one wey get car go just park on it and pick it up. So, you buy fuel for your own, but you buy fuel. If you want to go to anywhere before, you buy fuel and go to anywhere you want to go. And the woman too will charge you with that because you take it off with that car than the person that have car. So e dey easy for person that have car than the one who no have car. Simple. So that's it. That's it. Street Yarns on Wazobia TV. Make you no touch the man. Man wey get car and man wey no get car, who spend money pass? Still on the matter. Na be our argument. Everybody with their own idea. Everybody their own understanding. Simple and simple logic. All right, still on the Street Yarns on Wazobia TV. I see the also dey go round. You look whether I fit see one young lady. I fit see one young lady. Auntie, good afternoon. Na just simple question I wan ask, eh? And I know I wan ask you because you be woman. Eh? Man wey get car, eh? Man wey get car and woman, man wey no get car, who dey spend money pass? Na woman. No, man wey get car and man wey no get car, who dey spend money pass? Na the man wey no get car. Na the one wey no get car. Simple. Una don hear am. Na woman dey give you this answer, so say na man wey no get car. Why you talk like that? Me, I just think like that. Because that man wey no get car go come try to please you, abi? Seriously. Seriously. Because person wey get car fit no even, fit just carry enter car, blow AC for your body, go drop you. Yes. And then you no fit ask am money sef. That kind thing. Still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. Hello, sweetheart. Good afternoon. Why you no answer? All right, be like say, oh, must get woman, must get woman. How far, sweetheart? How you dey? Ma, I just ask you one simple question. Na Wazobia TV be this. Wazobia TV. Don't worry, I know say you dey go somewhere, but you dey go somewhere before you comot for your house. I know. I know say you dey go work before you comot for your house. Make I ask you one simple question. Man wey get car, man wey no get car, who dey spend money pass? I don't know that one. Huh? I don't know. You don't know? Talk na, talk. Oga, I don't know. All right, okay, bye bye, bye bye, bye bye. All right, still on the Street Yarns on Wazobia TV. Male, good afternoon. Una dey pray, dem dey pray, dem dey pray, make una no vex. Your prayer shall be answered in Jesus' name. Yeah, Mama, I dey come, I dey come for you. Madam, good afternoon. Wazobia TV. Simple question, madam. Man wey get car and man wey no get car, who dey spend money pass for woman body? I don't know. Ah, you don't know. It depends now. You groove now. You don groove before now. It depends. It depends, eh? Yes o. How? It depends on your. Speak Pidgin o, madam. No worry. It depends. It depends on the way you normally bargain for money or the way you get your money. If you get easy money, like all these agbero, they spend money easily. But the one wey dey work for office, they go use biro calculator. Spend the money. Before they spend the money, they go use biro calculator. Abi no be like that? That all these agbero wey be say dem dey collect money every day, dem go dey use, dem go just dey, as dem dey get the money. Comot for the agbero side, mama. Sorry o. You dey wan buy fish, abi? Ah, yes. Madam, you don sell the fish cheap for am. All right, make sure say you sell am cheap o. If not, dem no show am for TV o. But I know say na Oyingbo market o. Anytime you wan buy fish, make una come here, come buy fish for this woman hand o. All right, madam, you see wetin dey there, eh? Guy wey e no get car o, e dey work for bank. And guy wey get car dey work for bank. Who dey spend money pass? The one wey get car now. Wey get car. Because e go dey give woman lift. As dem dey give dem lift, dem go dey buy credit and then dey give dem excess money. But person wey no get car nko? Ah, that one e go dey manage, struggle say make him buy car na. So him go dey manage say he no go give money out. That na the woman own point o. Many people say na the one wey no get car na dey spend money pass, because he go wan try all means to please that woman. Which one? But you know say person wey get car, ma tell you, if he buy only fuel for him car, woman dey use eye dey see flashy things. You go enter the car, AC go blow am, you go go house empty. You say my guy get car. Yes. Go dey flex well, muscles well. 1 month, if he never spend money for him head. But woman, man wey no get car, he go cry, he go carry taxi for the woman, he go buy clothes for am, he go do everything for am. Woman wey dey for Nigeria now, dem no dey look that one. Na car, everybody say dem wan make the man say buy car for them. Yes now. So woman eye dey shook nowadays. E dey shook o. Your eye dey shook, madam. E dey shook now. What you come Lagos come do? All right, still on the street, chance on Wazobia TV. All right, this woman don finish the whole matter. This woman don finish the whole matter. Madam, good afternoon. Good afternoon, sir. How you dey now? I'm fine. Wetin you dey sell? I dey sell egusi, agbala. Egusi, yeah, okay, okay. Okay, you don hear our question now. I never hear. Man wey get car and woman wey no get car, who dey spend money pass? Ah, na man wey get car now. Yeah. Yes. You sure? Yes. Think am well. Na man wey get car. Na dey spend money pass. Yes. You get car, no be say you get money o. Some people for this Lagos, their car, eh? Dey watch me. Some people for this Lagos, their car na be their house o. Some no get house o. I think you know. E no mean say you get money o. Then some dey sleep inside the car now, like danfo drivers. All right, you don talk am. Make I see this woman wey dey come. Madam, good afternoon. Madam, you must talk o. God know say you must talk. Comot o, I must pursue this woman talk today. You must talk. Na God wan make you talk. Oya, where my cameraman? You must talk before I do am. All right, madam, good afternoon. How you dey? I'm fine. Yes, you see, I pursue this woman, slippers cut. We must do am, but you must talk. Madam, how far now? I'm fine. You dey see this woman wey I be? Madam, man wey get car, and man wey no get car, who dey spend money pass for woman? Who dey? Spend money pass for woman. Na man now. The one wey no get car. Eh? Man wey no get car. And the woman wey no get car. Yeah, man wey no get car, and woman, man wey no get car, man wey get car. Who dey spend money pass? Na man now. Which one? Man dey spend pass. No, no, you never understand me. Man wey get car. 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 Man wey no get car. Man wey get motor. And the one wey no get motor. Who dey spend money pass? Okay. For the family. No, for woman. Okay. Na the man wey get car dey spend money pass. How? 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 Ah. Man dey spend much now because of many things. Because you know women some need money. So man wey get money, the woman go dey demand so many things from the man so that the man go dey bring money out now. But man wey no get car, you know say you no get. So wetin You no get car, no mean say you no get money o. Eh? Some people no get car, no mean say they no get money. But the one wey we see, we dey talk. Yeah. Some people wey get car, no mean say they get money. But people, the one wey we see, we dey talk. That's it. Some people, you know say for this Lagos, some people na their car be their house. Yes, I know. So why you go take predict say this one get money? Any man wey get money, wey get good car, this man wey get good car go get money. All right. All right, still on the matter of street yarns. Make I go look for where I go show this man this thing for am. Because where Aboki dey for here? Where Aboki dey? Ah, you see, I don pursue the woman sotey the shoe don cut. I wan go sew am now. Na the challenges wey we dey face for the show be that. Na one of the shows there. Still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. Make you no touch the dial. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply sharply subscribe to our channel. No dulling.